Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal Akara, simu orientasaun servisu husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba jornalista sira ne'ebé destakadu iha Palásiu Governu Dili. Ba jornalista sira, segunda-feira, loron 13 fulan Marsu, tinan 2023, Sekretáriu Estadu Merício Akara atu oinsá maka bele tau atensaun ba servisu jornalista sira hodi kontinua divulga programa governu nian ne'ebé konsege atinje ona. Regulár ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ko'alia asuntu ida-ne'e, ha'u simu orientasaun husi ida-ne'e, maka oinsá koordena nafatin ho ita-boot sira, média, jornalista, para bele kontinua divulga programa governu, atinjimentu saida mak governu konsege halo, agora ke besik atu remata nia mandatu, ne'ebé Sua Exelénsia fó hanoin tan dala ida para kolabora ho ita-boot sira, média, para divulga, publika atinjimentu sira ne'ebé mak governu iha, ho loloos, para ita-nia sidadaun, ita-nia populasaun simu informasaun ne'e ho loos, i para evita mós distorsi informasaun. Informasaun balu ne'ebé mak la loos kona-ba imajen, kona-ba lala'ok governu nian, liuliu liga ba atinjimentu governu nian. Ne'ebé pontu sira-ne'e maka Sua Exelénsia ko'alia ba ha'u. Reportajen Sabina Sansa, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.